Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng amojhi sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È pagi arè samangkèn, abdhina sareng ajunan ètakdir sareng Ghustè Allah bisa tapangghi, bisa asilaturrahim dâlem acara walimatul urs, salameddhân akdun nikah, salameddhân pangantan anyar dâlem kabâdâ'ân sehat bân sempat. Mangkèn dhâbu nèka dâpa'. Molaè dhimèn segghut èpadâpa'. Bâdâ duwâ' nè'mat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, segghut kaè. Sempat pertemuan kaè èpadâpa' sareng para alim, para ulama, para muballigh. Bâdâ duwâ' nè'mat sè rajâ. Kèng bân abdhina bân ajunan bân manossa segghut èkaloppaè, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa? As-sihhah wal faragh, sehat bân sempat. Dhing dâpa' ka jhâman mangkèn, abâ' mella' ghu-lagghu, kor la èparèngè akalebbu', alhamdulillah. Dhing la siaran innalillah tanggi mongan bârâ' tèmor lao' dâjâ. Abâ' mella', kor la èparèngè odi', la cè' alhamdulillahna. Ghi' ta' sempat mèkkèr pèssèna bhâbâng. Bahkan abdhina bâri' bâdâ rajina santrè ka'dinto sobung omor è Bângsèrè. Abdhina ta' tahlil. Kèng la telpon malolo abdhina entar marè to-pèttona. Tapangghi bân orèng seppo pas ngoca'. Adhâbu, "Mon mangkèn, Ra, ponapa polè ghi' bâdâ sè èdhâ'ârè? Makè pas usaha otang, kor ghi' odi', alhamdulillah, Ra." È Bângsèrè ka'dinto kan bâkerrep. Tapè lepas dâri ka'dinto, sadhâjâ ka'dinto pastè. Abdhina ngoca' ka santrè, ka alumni, ta' osa ma-nyamaè kabâdâ'ân rè. La ta' ghimeng. Ta' osa nyamaè corona, koroni, covid, ta' osa ma-nyamaè. Kèng satèya rèya Allah parappa'na kasokan matoron panyakèt ka sèngko' bân ka bâ'ân, ngastètè. Ngastètè. Mon ajhâl tadâ' tambâna, kèng karo orèng sakè' mangkèn jhâ' bânnè urusan 5 arè, sabulân. Abdhina polana marè, sabulân abdhina. Èhimpus 18 arè. Mangkèn ghi' buru tellat ta' sareng bân abah bânnè ponapa, ana' sè dâ'-ngodâ'ân. Sala teppa' ka sè lakè', panas. Para' ta' mangkata. Parappa'na cekka' emban ghi' buru abah, mayu sè mangkata, ajunan mèyos kaadâ'. Mon marèn tèdung kennèng ocol abdhina mangkata. Grimisen, man-jhâman mangkèn dhina abâ' sakè', bâdâ poto sakè', binè sakè', grimisen. Apa-napa? Ghi' la dâpa'. Bâlâmbâ' sehat kan tokana èwang-buwâng bân abdhina sareng ajunan. Abâ' gerger, abâ' sehat, abâ' ta' kalesma. Ku pas bâdâ alhamdulillah. Jhâ' pakaro arèndhiyân polana bhâbhângnga rogi. Jhâ' pakaro arèndhiyân polana bhâkona èojhânin ka bârâ' ka tèmor. Ojhân polè, pas bilâ sè bâdâ mosèm bhâko. Jhâ' la 4 taon tadâ' mosèm bhâko. Palalabân salama 4 taon ta' sakè' sakalè, sakè' nè'-sakonè'. Adâ' alhamdulillahna. Mon mangkèn mè' kodhu mèkkèrè bhâko. Mè' kodhu mèkkèrè bhâbhâng. Kor akalebbu', alhamdulillah. Dâpa' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, duwâ' nè'mat sè segghut èkaloppaè bân abdhina sareng ajunan, as-sihhah wal faragh, sehat bân sempat. Oh, mon mangkèn, bâri' bilâ du malem tapangghi bân orèng, tarètan matè la jhâ' endâ', ta' sempat atahlil. Mè' ta' atahlil, jhâ' ghering abdhina ko. Abdhina teppa' è lajâna roma, ana'na duwâ' bâdâ compo', teppa' è pojo'na langghâr. Matè rè bâdâ, abdhina parappa'na hibus, ta' tahlil. Ta' sempat atahlil. Padahal mon teppa' dissa' tamburu kènto makè bâkerrep, abdhina mastè nyempattaghi tekka' sèttong du kalè, sakalèyan du kalè. Teppa' è pojo'na langghâr compo' ka'dissa', ta' sempat, ma'. Apa-napa, jhâ' ta' èpasèhat bân Allah, ta' èpasempat bân Allah. Dhâddhi ngèrèng, itu pelajaran. Kabâdâ'ân samangkèn kènto pelajaran. Abdhina segghut manglo dâ' kènè' alumni dhâng-kadhâng sè adebat inilah itu. Abdhina maso' akal sadhâjâ, ma'. Oh, abdhina sè ngoca' bahwa sekarang ada wabah, entah napa bhâi nyamana, bâdâ panyakèt sè menular, abdhina parcajâ. Èngghi bâdâ orèng sè ngoca' tas-tètè kèyaè, bâdâ drone ngabbher dan lain sebagainya, tako' bi' èberri' racon dan lain sebagainya. Abdhina parcajâ. Apa-napa? Ru-ghuru bâgiyân jâ-rajâna bânnya' sè èdhâkabbhi. Abdhina parcajâ sadhâjâ. Alhasil ponapa? Ngastètè. Ponapa mal-amalan sè biyasa èmaos sareng abdhina sareng maos? Abdhina bâri' ètelpon sareng Lora Muhammad Minnatullah Hasan Bakir, Palpetto', pottra almarhum Ki Hasan Bakir. Abdhina telpon. Dhâng-kadhâng ka abdhina ngoca' kaka', dhâng-kadhâng ngoca' lora, lora ka'dinto. Nelpon, "Ka', èngghi." Abdhina bilâ sakènto dhâbuna, amèmpè èrabuwi Kè Hamid bin Isbat. Abdhina parcajâ, jhâ' pèyo'on. Mon pas abdhina ngoca' èrabuwi Kè Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, nya'-tanya'aghi ghâllu. Tako' mè' abâlâ bhâi ghâbây. Mangkèn to jhâreng teppa' pèyo'on. Abdhina bilâ sakènto dhâbuna èrabuwin Kè Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Kè Abdul Hamid bin Isbat ka'dinto sè èholen tangghâl 18 bulân Ramadan kassa'. Banyuanyar. Rabu ca'èpon dâ' Kè Ra Muhammad dhâbuna saka'dinto. Tello' hal lakonè ngadhebbhi kabâdâ'ân satèya. Sè partama, amalan-amalan sè la biyasa èbâca bân arèna terrossaghi. Tao polè bisa nambâi. Jhâ' asengghâghân. Orèng neng-kadhâng, "Wah, apa èko? Mon karo kèng satèya rèya. Bâ' bânnya' maca salawat." Abdhina bân ajunan sè bânnya' maca salawat ta' kèng polana bâdâ korona. Molaè bâllik sampè' bâdâ korona la bârâmpa taon ta' toman maca'an salawat. Kapan bâdâ korona pas buru maca salawat, pas ngoca' mandhi. Mandhi ka'amma. Tèla' ghellâ' bân malaèkat bhâjjhrâ. Mon malaèkat bisa paddhâng èla' ghellâ' abdhina bân ajunan aoncoran maca burda. Dâ'emma dhuli, ko jhâ' lambâ' kakè tadâ' maca burda. Molaè bâllik sampè' bâdâ korona omor bârâmpa taon kakè bân Allah èpakalebbu', adâ' maca burda. Jhâ' la bâdâ korona èkala' oncorra bârâ jiyâ. Adu'a bhâi nèpè' ka bâgiyân bângaseppo, bâgiyân ghuru sè di-mandi. Mon ta' nèpè', lolos makè burdana mon abdhina bân ajunan. Jhâ' sè maca burda ri'-bâri'. Lolos, Pak. Lolos. Nèpè' karo ghuru, nèpè' ka bângaseppo sè soleh. Jhâ' ngambuwâghi kalakowanna abâ' dhibi'. Abâ' sè maca la ilaha illallah amanun minat taon ri'-bâri' nè. Ghân korona, abdhina bâlâmbâ', santrè binè' ka'dinto istiqomah. Molaè abdhina enga', molaè abdhina lahir, kanjeng binè' ka'dinto pajhât andi' ca'-bâca'an. Kapan marè abhâjâng, kanjeng binè' ka'dinto maca, "Dem bada demba, karo karonda, sobar sobar batuna, ihbisul ba'ida." Ca'èpon abdhina jhâ' bâca'an apa? Ollè dimma kè sabbhi' lambâ' ca'èpon abdhina. Ternyata ghi' ghuru ka'dinto kalowar bâdâ-bâdâ santrè kona, ka'dinto makalowar bahwa ternyata Ki Abdul Hamid Tabata pernah aberri' ijazah ka'dinto kaangghuy nolak panyakèt ta'on. Ghi' buru tao, abdhina santrè maca, abdhina ta' toman maca, la'-ghellâ', "Jiyâ bâca'an apa, jiyâ?" Kèng sè èkoso teng polana ca'na dhâri Kè Sabbhi', jhâ' bânnè dhâri Kè Sabbhi' soro ambu bân. Bâca'an apa, so? Demba da demba, karo karonda, sobar sobar batuna. Ih, jiyâ bâca'an apa? Tolèsanna ta' tao abdhina. Enjâ' kapan losom korona, bâdâ jhâ' ijazah dhâri Kè Abdul Hamid, èsabâ' neng ghedhung, èbâca, ma'. Èbâca. Èbâca. Pas ngako mandhi. Jhâreng ollè sabulân ghi' maca pasang ghâghâr. Apa jhâ' engko' la marè maca burda, maca salawat. Tennang, engko'. Ta' rèng mon bângaseppo, bângaseppo, bâgiyân rèng soleh, orèng molaè bâllik la pajhât la maos burda, molaè bâllik pajhât la bânnya' maos salawat, molaè bâllik pajhât berjemaah ta' toman pegghâ'. Dhâddhi ngèrèng. Ah, gitu. Dhâddhi ngastètè. Ampon, ampon. Sengghâghân-sengghâghân sè lambâ' ka'dissa'. Mon lambâ' kan mon daerah ka'dintowan, pas bâdâ orèng acaca panyakèt, nah, polè pas nyamè korona, ta' pas mandhâlâ, "Korona, korona apa iko?" Mon satèya acaca panyakèt, pas ngoca', "Abdhina ghi' buru bârâs, ra, iko, ah." Ghi' buru bârâs, sih. Ya ampon, ampon. Nèpè' karo ghuru. Dhâddhi, dhâbuna Kè Abdul Hamid bin Isbat, dhâbuna sè rabu dâ' ka Muhammad ka'dinto. Sè partama, amalan-amalan sè la biyasa èkalako, bâcaan-bâcaan sè la biyasa èbâca bân arè bân malem, terrossaghi. Mon sè ta' andi', nyarè. Ta' toman andi' ca'-bâcaan sakalè, kapan marè bhâjâng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," pas mancèlat, nyarè. Maca abdhi, ponapa abdhina? Dâ' mator dâ' ka Kè Sini, mator dâ' ka Kè Bustom, maca ponapa abdhi? Maca. Sè nomer duwâ', dhâbuna beliau, ka'dinto manabi lampa'aghina, saè. Pakon pabânnya' adhâ'âr aèng dughân. Dughân. Pabânnya'. Karo dughânna larang dhâbuna apa? Larang samangkèn. Pabânnya'. Larang. Jhâ' maddhu. Mon dhimèn 500 kan cè' aslina. Mangkèn 700, 800. Bâdâ sè sajuta. Iyâ, bâdâ sè alhamdulillah, ternyata bâdâ korona, kèto orèng sè andi' bânnya' bâkal andi' maddhu, rè. Pakon bânnya'. Sè nomer tello', ah, ka'dinto sè utama sebetulnya. Ponapa? Jhâ' jhât-takerjhât. "Jhâ' ko'-tako' ongghu," dhâbuna beliau. Nèpè' ka Ghustè Allah. Tako' ongghu ta' ollè. Wah, ta' tako', cè' tako' ta' ollè. Waspada, ta' ponapa. Waspada, ngastètè abâ', atèn abâ' mon sakè', jhâ' ama'-semma' ka orèng laèn. Ghâllu. Ko' sakè' la, engko' ta' entara ko' mon kol-kompolan ghâllu, tako' nolar. Polana mangkèn kan buktèna kan bâk nolar, Pak. Kapan rèng seppona songkan, ana'na noro' sakè'. Lakè sakè', binè noro' sakè' dhing saroma. Ya, buktèna kan, berarti kan lè-ngallè sakè'. Bân serra'an luar biasa. Dhâddhi jhâ' ko'-tako' mon ta' kèng jhâ' ngal-bângal, jhâ' tak-tatak. Karna bâdâ dhimèn, ca'èpon pon bâdâ sèttong kisah. Bâdâ kisah neng sèttong kètab. Bâdâ ulama mukasyafah. Wali, ca'èpon. Ka'dinto bisa ngatèla panyakèt. Lah, sèttong bâkto ulama ka'dinto ngatèla panyakèt ajhâlân, cè' bânnya'. Èsapa bân ulama ka'dinto? Dâ'emma abâ'na? Abdhina èpakon, kon-pakon Ghustè Allah. Dâ'emma èpakon entar ka Yaman. Dhâddhi panyakèt ka'dinto èsoro entar ka naghârâ Yaman bân Ghustè Allah. Pon. Tanya'aghi, bârâmpa taon bâ'na èsoro neng Yaman bân Ghustè Allah? 2 taon. Bârâmpa bânnya'na orèng sè èpakon pamatè bân Ghustè Allah salama 2 taon? 1000. Ampon. Dhing ollè 2 taon, molè panyakèt ka'dinto. Katemmo polè bân ulama ghellâ'. Mè' molè, dâpa' ampon. Dâpa' ka bâktona palèman, dâpa' ollè 2 taon, abdhina molè. Bârâmpa orèng sè matè è Yaman? 10.000. Buh, mè' talampos, yâ. Èncan tugas sembâ'ân 1000. Mè' pas sè matè 10.000. Ngoca' ajâwâb sè panyakèt. Sè matè asli ghârâ-ghârâ abdhina, ghârâ-ghârâ panyakèt 1000. Sè 9000 matè tako'. Sè 9000 matè tako'. Jhâ' ko'-tako', kèng jhâ' ngal-bângal. Dhâddhi sengghâghân sè lambâ' sè bhâsa orèng Madhurâ saktè ta' èdâpa'è corona ka'issa buwâng. Ta' èdâpa'è panyakèt, buwâng, buwâng, buwâng. Palapa ngadhupo ka Ghustè Allah. Sè bisa maos Qur'an, maos Qur'an. Sè koro bisa maos Yasin, apal bâca Yasin. Sè bisa maca istighfar, bâca istighfar. Sè bisa maos shalawat, maos shalawat. Sempat maos burdah, maos burdah. Areng-bhâreng jhâ' dâri macaran, maos burdah. Burdah ka'dinto kowat. Karna essèna sanjungan-sanjungan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Apa jhâ' toro' makè bâdâ orèng ngoca', "Tadâ' dâlilla burdah." Bah, buru kèyaè pidato, wah, ngoca', "Burdah tadâ' dâlilla." Orèng ajhâlân aoncoran tadâ' dâlilla. Mangkèn ta' osa dâlil, poko' salamet. Sè pentèng la jelas ta' sala, Ghustè Allah. Dhimèn, è bâkto 1916, bâdâ wabah nyamana flu Spanyol. Dâpa' ka Madhurâ ka'dinto. Flu Spanyol ka'dinto. Apo ajuta'an rèng Madhurâ bâkto ka'dinto 1916 ka'dinto sè tadâ' omor. Mangkana kemudian, pas neng kètab-kètab konana Syekhona Kholil bin Ki Abdullah di Bhângkalan, pas bâdâ serratan, "Man qala alam wa alam, salimah min alam." Sapa-sapa orèng sè istiqomah maca sorat Alam bân Alam, Alam ponapa? Alam Nasroh, Al-Insyirah. "Alam nasroh laka sodrok," bân "Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil," salimah min alam, salamet dâri sakè'. Ka'dinto, serratan ka'dinto teppa'an bâdâ wabah flu Spanyol lambâ' neng Madhurâ. Bâdâ lambâ' pajhât la bâdâ. Dhâddhi mangkèn ngèrèng, ngèrèng. Nikmat sehat, nikmat sempat ka'dinto, sokkorèn parajâ Ghustè Allah, karna jhânjhina Ghustè Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon asokkor, ètambâi. Sehat èsokkorèn, insyaallah èpatambâ sehat bân Ghustè Allah. Sempat èsokkorèn, insyaallah èpatambâ sempat bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma.